Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, husu ba sarani sira hotu atu reza ba Uma Kreda Katólika iha Timor laran hodi moris buras liután. Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o ida-ne'e iha ámbitu selebrasaun misa ordenasaun Diákonu Justino Pinto iha Igreja Katedrál Baucau, kinta-feira semana ne'e. Hodi sarani sira, sarani ba hamutuk hatuka kreda ida, kreda lokál ida ne'ebé selebra, haksolok loron boot ida-ne'e. Ne'e duni, ida-ne'e mak sai razaun ba ita hotu ninia agradesimentu, maski loron manas, maibé sai razaun ba ita hotu ne'ebé ohin mai, hodi Baucau oan sira hotu atu agradese ba Maromak ba di'ak ne'ebé ita simu. I hodi kontinua reza nafatin. La'ós agradese de'it, maibé ita reza mós atu di'ak oioin Maromak bele haraik nafatin mai ita. Atu Uma Kreda iha dioseze ida-ne'e bele buras nafatin tuir ita hotu ninia hakarak, tuir ita hotu ninia mehi. Ema ida ne'ebé ita keta haluha atu agradese ohin, mak Dom Basílio, ne'ebé toba hela ne'ebá, ita haluha atu agradese ba nia. Nu'udar Primeiru-Ministru, i nu'udar ne'ebé mós, katak nia mak sai nu'udar hanesan aliserse dahuluk ba iha dioseze ida-ne'e, ita hatene, maski husi oin ka labarik sempre haree nia hamnasa nafatin buat hotu la'o kapás, maibé moru. Diákonu Justino Pinto simu ordenasaun bainhira Dioseze Baucau selebra nia ezisténsia ba tinan 25 sai dioseze iha Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.